Be, ou kapav dir mwa kot mo'nn fote? Ou pe dir mwa prezant eskiz. Be dir mwa kot mo'nn fote. Lafami Padaya ena enn gran lakaz. Ena misie Padaya, ki limem sef lafami, madam Padaya ek zot enn garson. Lafami Padaya ena kat lantre larzan. Premie, misie Padaya ena so tabazi ki apel La Sorbonne. Li vann zournal, bonbon ek enn ta lezot zafer, mem savat dodo. Be, ou kapav dir mwa kot mo'nn fote? Ou pe dir mwa prezant eskiz. Be dir mwa kot mo'nn fote.